Oui, la suite du 22h et place à présent au débat autour du bilan de la réforme Pécresse. Et vous le savez, cette réforme concernant l'enseignement supérieur destinée notamment à rendre l'université plus attractive. Alors on va voir si c'est le cas avec nos invités dans un instant. Mais d'abord, c'est la rentrée avec Bérengère Danglas. Il y a 3 ans, dans un contexte difficile, Valérie Pécresse lançait la réforme des universités, promettant plus d'autonomie et de moyens financiers. Aujourd'hui, elle dit en récolter les fruits. Maintenant, l'université, c'est un choix de cœur. Ça n'est pas un choix par défaut parce qu'on n'a pas été pris dans une filière sélective. On choisit l'université, plus 13% qui font ce choix. L'autonomie des universités, c'est plus de facilité pour le recrutement des professeurs. C'est la création de nouvelles formations en les adaptant aux besoins du marché du travail, mais aussi la mise en place de partenariats et plus d'argent grâce aux fondations universitaires. Même si peu de facs ont fait ce choix pour l'instant, des fonds importants ont déjà été investis dans l'université. Pourtant, à la terrasse des cafés, les étudiants sont plutôt critiques. On a toujours comme un sentiment d'université moins cotée que les grandes écoles. Et donc, elle n'a pas particulièrement changé l'image. Au contraire, j'aurais même l'impression qu'elle a tendance à se dégrader. L'état des locaux est relativement insalubre en fait. Peut-être que les conditions universitaires se sont dégradées sur tous les plans en termes de moyens. Les derniers classements des universités mondiales, notamment celui de Shanghai, n'ont pas non plus été très favorables à la France. En 3 ans, la France a perdu une place. Elle se classe 6e, loin derrière les États-Unis. La rentrée universitaire avec nos invités ce soir. Louis Vogel, bonsoir, bienvenue à vous. Vous êtes le président de l'Université Paris 2 Panthéon-Assas et je le précise, le président du Presse Sorbonne Université. Vous nous direz de quoi il s'agit. Avec vous ce soir, Jean-Baptiste Prévost, bonsoir. Bonsoir. Vous êtes président de l'UNEF, c'est le principal syndicat des étudiants. On vient de voir dans ce sujet que l'université gagne des effectifs, oui, mais ça ne redresse pas forcément la barre au niveau des classements. C'est un vrai constat, c'est la réalité ? Ah oui, pour l'instant, ce qu'on peut dire, c'est que la France ne parvient pas à classer ses universités dans les premières, et finalement, le classement ne rend pas justice de la situation française. La première université française classée, c'est Paris 6, toujours aux alentours des 39e, 40e. Il faut savoir que Polytechnique est au-delà des 200e. Donc il y a un vrai problème. Normalement, les Anglais ont 2 universités dans les 10 premiers. La France, 0. Alors, elles sont où les fruits de cette réforme ? Alors, la réforme, ça ne veut pas dire que la réforme n'a pas eu d'effet, mais elle n'a pas eu d'effet sur les classements, ça c'est sûr. Donc je pense que c'est important. C'est un indicateur. Oui. Moi, je crois qu'il peut y avoir 2 indicateurs pour mesurer un peu le redressement. D'une part, les classements. Il faut qu'on arrive à avoir au moins 1 ou 2 universités françaises dans les 10 premiers. Ce qui n'est pas le cas. Ce qui n'est pas le cas. Et puis le deuxième, c'est le taux d'échec en première année, qui est toujours à peu près de 50% en moyenne selon les universités. Sur ce constat, Jean-Baptiste Prévost. Je crois que c'est bien. Il y a une personne qui est contente de la situation universitaire, c'est Valérie Pécresse, en cette rentrée. Je la trouve un peu... Il y a qu'elle, vraiment ? Écoutez, j'ai écouté les témoignages des étudiants qui recoupent un peu ce qu'on constate, nous, sur le terrain. Ça fait 3 ans qu'elle est ministre, ça fait 3 ans que le gouvernement dit mettre des moyens, réforme l'université. Ce qu'on constate, c'est que le bilan, il n'a pas encore eu lieu. Réforme par réforme. Sur notamment les 2 sujets centraux pour les étudiants, l'amélioration des conditions de vie et la lutte contre l'échec. Le bilan de Valérie Pécresse aujourd'hui est très mauvais. Le taux d'échec n'a pas bougé. Le plan réussite en licence que les étudiants et l'UNEF a réclamé et soutenu n'a pas été suivi d'effet. Moins de 30% des universités l'ont appliqué, faute notamment de moyens humains pour améliorer l'encadrement des étudiants. On peut rappeler que 90 000 étudiants sortent sans diplôme de l'université. Oui, donc effectivement, et c'est ça le problème principal. Et Valérie Pécresse là-dessus ne répond pas. Et là, ça va faire 15 jours. Moi, je vous dis, je vais pousser un coup de gueule ce soir, parce que ça fait 15 jours que la ministre, elle nous fait sortie sur sortie médiatique. Elle nous explique qu'on est entre le 7e ciel et le firmament, que jamais la situation n'a été aussi bonne. Très franchement, ça prépare de vraies tensions dans les universités. Une ministre autant en décalage avec la réalité. Donc moi, je suggère à Valérie Pécresse d'aller faire un peu un tour sur le terrain. Je ne sais pas d'ailleurs si c'est l'approche du remaniement qui aiguise un peu ses besoins de communication. Peut-être qu'elle a besoin de valoriser son bilan aux yeux du président de la République. Nous, ce qu'on attend aujourd'hui, c'est pas une Marie-Antoinette des universités. C'est-à-dire une ministre qui répond aux étudiants quand on demande du pain. Ça fait sourire Louis Vogel, mais concrètement. Et on souhaite notamment une amélioration des conditions d'encadrement. Ah, ça, justement, sur la réforme principale, sur l'autonomie, qu'est-ce que ça a apporté ? Écoutez,
La réforme, globalement, a quand même apporté quelque chose. D'abord, c'est vrai que la gouvernance est facilitée, donc on a les moyens juridiques de faire quelque chose. Maintenant, tout dépend des universités. Pour avoir une stratégie, c'est pas la loi qui définit la stratégie. Il faut que le groupe humain qui constitue l'université se batte. Alors, il faut quand même dire, pour rendre justice à Valérie Pécresse, qu'on a reçu plus d'argent. C'est la première fois. Je voudrais quand même le dire, même si moi je pense que tous les objectifs ne sont pas encore atteints, hein. Mais c'est la première fois que l'université reçoit de l'argent. Ça fait 50 ans qu'on est un peu le parent pauvre, hein. Tout l'argent va aux grandes écoles. Et le discours de Jean-Baptiste Prévost quand même sur ça, lui il parle de tension. On a l'impression que c'est plutôt une rentrée apaisée, sereine. Qu'est-ce que vous voyez vous concrètement ? C'est pas ce qu'ont dit les étudiants d'ailleurs dans votre micro-trottoir. Moi je crois. C'est ce que disent les quotidiens de ce matin. Est-ce que c'est la réalité ? Je crois qu'il y a une ambiance un peu générale qui est un peu morose. Les étudiants ne sont pas heureux, les enseignants sont pas. Ça manque d'enthousiasme, si vous voulez, en un mot. Et moi, je voudrais que l'université, parce que c'est elle qui va porter l'espoir de toute cette jeunesse et aussi l'espoir de la France, parce que en réalité, l'université, c'est le moyen de refaire du lien social. Ah, on est d'accord avec vous, Jean-Baptiste. Moi, je vais quand même donner un bon point au gouvernement. Je pense qu'effectivement, l'université a été remise au cœur des priorités dans l'enseignement supérieur. Avant, on ne jurait que par les grandes écoles. Enfin, on reparle des universités. Là où on est déçu, c'est 3 ans après. C'est un point important, là. On est en droit. Oui, mais 3 ans après, on est en droit d'attendre plus que des discours et des résultats. Et c'est là où le bas blesse. Quelques chiffres. Le chômage des jeunes, il se maintient à un niveau très élevé. C'est la crise. Mais quand les étudiants entendent Valérie Pécresse dire l'insertion professionnelle, c'est la priorité des priorités, on se heurte à une réalité en matière de chômage. Les conditions de vie étudiante, plus 4% d'augmentation du coût de la vie étudiante en cette rentrée. L'échec en premier cycle, ça a été dit tout à l'heure, et là-dessus, pas de résultat. Donc moi, je dis juste que tension, je n'en sais rien. Mais en tout cas, quand on a une ministre qui semble être dans le déni de la réalité et qui est dans l'autosatisfaction en permanence, je crois que la seule solution pour les étudiants, en tout cas c'est notre perspective dans les prochaines semaines, c'est d'aller dans la rue, essayer de s'exprimer, essayer de se faire entendre. Moi, je ne conseillerais jamais aux étudiants d'aller dans la rue. Je pense qu'il faut qu'ils travaillent pour réussir. Et je pense que nos universités, pour réussir, doivent travailler. Vous avez parlé tout à l'heure de plus d'argent. Il y a aujourd'hui 6 000 euros pour un lycéen et pour un étudiant et 10 000 euros pour un lycéen. Oui, mais ça vaut 14 000 pour un étudiant en classe préparatoire. Oui, tout à fait. Regardez. On est parti avant les réformes de 6 800 euros, 7 000 euros par étudiant. À l'époque, c'était déjà 10 000 pour un lycéen, 7 000 pour un étudiant. On est maintenant à 9 000 euros. On part de loin. Oui, on part de loin. On est à 9 000 euros pour un étudiant, par 14 000, Jean-Baptiste a raison, pour un élève de classe prépa. Et la Suède, pour un étudiant, c'est 14 000. Donc on a encore un peu de chemin à faire entre 9 000 et 14 000. Jean-Baptiste, vous parlez beaucoup de politique ce soir. Qu'est-ce que la gauche propose sur l'enseignement supérieur ? Est-ce que son programme sur ce point vous satisfait ? Écoutez, ça fait longtemps que je ne les ai pas entendus sur ces questions. On verra aux élections. Vous m'avez donné la réponse. Non, mais on verra aux élections. Bien sûr qu'il y a des propositions, mais c'est pas. Moi, je suis pas le porte-parole d'un parti de gauche, donc j'écouterai ce qui se dira au moment des élections. Il y a le temps du débat politique et le temps de l'élection, puis il y a le temps de la démocratie sociale dans lequel on est aujourd'hui. Je voudrais dire d'ailleurs sur quelques éléments de comparaison, un seul. Barack Obama, au mois de juillet, il a fait un discours dans une université américaine où il a appelé les universités américaines à baisser le coût des études en disant notamment, dans une période de crise, nous devons augmenter le nombre de jeunes diplômés américains. La France, aujourd'hui, malgré les chiffres de cette rentrée, elle est dans une tendance lourde qui est la baisse du nombre d'inscrits dans l'enseignement supérieur. On va perdre 150 000 étudiants dans les 10 ans qui viennent. Donc je crois qu'on est dans une situation et une politique anachronique. Mais vous avez reconnu que l'enseignement supérieur est en tous les cas au cœur des préoccupations. Merci beaucoup, messieurs, pour ce débat. C'est la fin de ce journal.